K4 itu ialah benalu. Benalu di pohon langsat. Cuba kita tengok kisah. Sudah banyak penelitian di Indonesia ini. Pak Haji cuba mencari jenis-jenis yang ditulis orang oleh mereka yang membuat S1, S2, S3. Nak tengok mana mereka punya penelitian. Rupanya sudah banyak. Dan Pak Haji pernah jumpa dengan seorang ibu di Padang Selimpuan yang kena breast cancer. 4 orang yang kena. Ketiga, keempat itu dia seorang saja yang memutuskan untuk ambil benalu di pohon kopi yang diambil daripada Aceh. Itu ada. Yang ketiga meneruskan dengan ubat kimia. Ketiga-tiga meninggal. Kalau ditanya dekat dia, apa sebab ibu memilih untuk menggunakan pohon benalu di pohon kopi ini? Dia kata sebab ibu saya. Kenapa ibu? Ibu saya dulu meninggal juga. Kerana bila dia ambil ubat hospital dia meninggal. Saya terpaksa mencari cara alternatif yang lain. Kalau saya ikut jejak ibu saya meninggal juga. Teman saya 3 orang sudah meninggal juga. Dia sembuh total. Wajib saksikan dia sembuh total. Yang ini di antaranya. Jadi oleh sebab itu kita tengok dalam pengkajian ini benalu langsat ini berlaku salah seorang keluarga Pak Haji, keluarga pada Ibu Khadijah. Di mana? Di Manado. Dia kena ni. Sembuh. Jadi oleh sebab itu Pak Haji minta dihantar pohon tersebut ke sini supaya jangan berlaku kesilapan dalam menentukan spesies. Hantar ke sini, kita proses. Dan yang sini juga hantar ke Malaysia buat K4. Jadi bila kita buat K4 ini di antaranya. Benalu langsat ini merupakan suku tanaman yang familinya Lauranthaceae, iaitu benalu yang terdapat di teh. Benalu teh juga sama. Spesies yang sama. Begitu juga dengan mangga, benalu mangga. Begitu juga di nangka dan juga rambutan. Tetapi walaupun spesies yang sama, Pak Haji dah sebutlah, di manakah letaknya kekuatan suatu herba? Di bumi mana dia tumbuh? Di mana kekuatan sesuatu pokok benalu? Apa pohon inangnya? Pohon inangnya pohon apa? Kita ada teh, kita ada kopi, kita ada rambutan, kita ada langsat. Langsat itu dia memiliki satu kekuatan. Apa kekuatannya? Langsat dia, kalau kita ambil buah langsat, ada satu getah warna putih. Betul kan? Ya. Kalau orang ada penyakit kencing manis yang luka, dia makan langsat gangren, habis hancur. Beracun pada pesakit kencing manis. Sangat beracun. Kakinya gangren, habis terpaksa diamputasi. Jadi berartinya ada getah beracun. Ada getah beracun pada buah langsat. Itu sangat baik. Sama seperti kita membaca racun pada bunga mawar. Sama seperti kita membaca racun-racun yang ada pada batu. Di mana racun itu digunakan tapi dijadikan dalam bentuk spray. Vibrationkan dia. 7,000 kali vibrate. Maka dia menghasilkan satu larutan halus. Yang bila kita guna itu, Masya Allah. Okay. Ini adalah kajian yang dibuat, yang telah Pak Haji baca, yang ditulis oleh beberapa penyelidik di Indonesia. Sangat menarik. Seterusnya. Pokok dedalu di pohon apa yang tumbuh? Pohon dedalu di pohon apa yang tumbuh? Kita ialah apa yang kita makan. Ya. Okey. Senyawa aktif dia ini, banyak senyawa aktifnya itu digunakan untuk penyakit kanser. Mengandungi alkalat, flavonoid, polifenol, ada banyak lagi. Dedalu teh ini merupakan salah satu tumbuhan yang dia juga dedalu teh pun yang sama. Pak Haji pergi ke Bandung, ada jual banyak bedalu teh. Ya. Tetapi kenapa bedalu teh ini tidak jadi betul-betul? Sama ketika orang memperkatakan buah mahkota dewa. Kenapa mahkota dewa tak jadi hujung tombak untuk berhadapan dengan penyakit kanker? Kenapa? Kerana dia efektif, berkesan, tapi tidak seberkesan seperti mana yang diceritakan di dalam buku-buku.
Sebab apa? Sebab dia berada dalam keadaan yang kasar. Dia harus dihaluskan. Dia haluskan dengan cara vibration. Nak tengok keberkesanan mahkota dewa, nak tengok keberkesanan berdalu teh, kena buat vibration. Baru kita dapat lihat keberkesanannya. Sebab tubuh badan kita ni dia halus. Ya, dia sukar untuk menyerap. Malabsorption. Jadi oleh sebab itulah maka dedalu dekat 5 nipis juga boleh digunakan untuk sakit lain. Ya, pada 5 nipis. Betul ya? Ini adalah benalu yang